Nu nih pastor ṭuan hi Bible he ta ai kalh na ti ne maw? Aw, Bible nih a ti ve mi a si caah khan Bible nih nu cu pastor ṭuanmi cu nupi pakhat ngei hna seh ti caah nupi a ngei dingmi cu pa kan si caah pa nih hin yuyu tein ṭuan ko selaw kan nupi le nih hin sport kan pe u law kan bawm u law cucu Bible nih a ti ning bak te a ti ning bak te a si caah ti ning bak te hin kei zong ka rel ko. Sullam dang a ngei lo. Greek zong fian a hau lo, Hebrew zong fian a hau lo, background zong fian a ti ning bak te khan pastor a ṭuanmi cu nupi pakhat a ngei lai ti caah nu nih nupi nan ngeih siah cun cucu Bible na doh tuk cang mi si caah pa nih pastor ṭuan i nu tu hi a kan bawmtu nan si hrimhrim awk si. Nu lo tu hin rian hi a kal ve lo i kan bawm u. Nanmah lo hin pastor ṭuan lung si ti lo kan bawm u. Asinain Khrihfabu pastor ṭuan ding hi cu na ṭuan khawhnak Bible cacang cang khat te na hmuh sual cun kai lawm tuk lai, kan tawk khin le ka hmuh ding khen bak lai. Cang hi ka ti lo, cang khat, just one verse, cang khat te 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 la ka piak law kei zong ka lung ve lai ti hi sawm kan duh mi si.